Hi everyone! Welcome and welcome back to my channel. My name is Bianca and this is my world where we create costumes. And today I am going to show you how I made this hat inspired by Beetlejuice and his carousel hat. So this is going to be an English and Spanish video. Please let me know down below if you enjoy or don't mind these type of videos with both languages in there. Just let me know because I want to know and I want to please you, so please help me out. Hola, bienvenidos a mi canal. Mi nombre es Bianca y hoy les voy a enseñar cómo hice este sombrero inspirado por la película de Beetlejuice. Y como ven, este video va a ser en inglés y en español. Por favor, díganme en los comentarios si es algo que les ha gustado, cómo hago estos videos con los dos idiomas. Como mencioné en inglés, quiero hacer cosas que a ustedes les van a gustar y necesito que me digan para que yo haga eso. So in a few moments, we'll get started on seeing how I made this. Y en unos momentos van a empezar a ver cómo hice este sombrero. We're going to make a circle, and my circle has a radius of 11 inches. Vamos a hacer un círculo, y mi círculo tiene un radio de 11 pulgadas. Next, you're going to divide your circle into 16 pieces. Lo siguiente es dividir el círculo en 16 piezas. You're then going to cut one of these lines. Después van a cortar una de estas líneas. Fold each triangle that you've made. Dobla cada triángulo que has hecho. You're going to have 16 triangles. Van a doblar 16 triángulos. After you fold your triangles, it's going to look like this. You're going to take your glue and glue 4 triangles. I only glued 3, but I wish I would have done 4. Ya después de doblar los triángulos, se va a ver así la pieza. Tomen su pegamento y peguen 4 de los triángulos juntos. Yo pegué 3, pero hubiera querido pegar 4. Cut your second poster board paper in half. Corta tu siguiente papel en la mitad. We're going to paint black lines on this piece, and the black lines are going to be 4 inches with 2-inch spaces in between for the white parts. Vamos a pintar esta pieza con líneas negras. Las líneas negras van a ser 4 pulgadas y vamos a separarlas con 2 pulgadas de espacio blanco. The next thing we're going to paint is every other triangle from our circular piece. Lo siguiente que vamos a pintar es cada otro triángulo de nuestra pieza circular. I cut out 2 strips of paper that would fit around my piece, and I cut some arches in them. Corté 2 piezas que midieron casi el tamaño de mi pieza y puse unos arcos en el papel. I drew some bats on the points of this piece, and I ended up painting those black. Dibujé murciélagos en las puntas de esta pieza y los pinté negros. I also added a few little diamond shapes in between each bat's wings.
También dibujé unos diamantes en medio de cada murciélago. To glue the pieces together, I did have to cut a few sections of the long strips for it to curve a little bit better. Para pegar las piezas juntas, tuve que cortar unas secciones de la pieza de los murciélagos para que se pueda doblar bien cuando lo pegue. I used some hot glue to make sure that it'll stick, and I had to move the piece around and bend it a little for it to stick. Usé pegamento de pistola y tuve que mover la pieza muchas veces para asegurar que se pudiera pegar bien. This is how it's looking so far. Así es como se está viendo. The next thing I did was glue this long piece that I painted before to measure my head because this thing is going to be what's going to be around my head. Lo siguiente que hice es medir la pieza larga que pintamos para que me quedara en la cabeza porque es lo que va a quedar en mi cabeza con el sombrero. Once that's glued, I went ahead and drew an arch so that I can have the point at the tip of my forehead. Ya que se pegó la pieza, corté un arco para crear la punta en medio de mi frente. And this is what it looks like put on. Y así se ve puesto. If you are not going to put lights on your piece, go ahead and attach both pieces together. I did this first before adding my lights and I had to cut it out. You'll see that in a bit. Si no van a decidir poner luces en el sombrero, pueden pegar estas piezas juntas. Desafortunadamente yo decidí poner luces después de haber pegado las piezas y tuve que cortar esto. Y van a ver eso en un momento. Here I'm showing you how I made my little monsters with pom-poms and the ends of some snake tails. Aquí les estoy enseñando cómo hice mis monstruos con pompones y las colas de culebras. I made my pom-poms using a fork and some yarn. Hice mis pompones con un tenedor y con hilo. I use this method to make my pom-poms because the pom-poms come out nice and small, so my monsters would be nice and small for my hat. Usé este método de hacer pompones para crear mis monstruos más pequeños para que me quede bien en el sombrero. Once my pom-poms were done, I went ahead and used some glue to stick the snake tails onto the pom-poms. Después que terminé de hacer mis pompones, pegué las colas de las culebras con pegamento de pistola.
I attached an extra piece of yarn at the top of the monster. Puse un pedazo de hilo adicional encima del monstruo. This yarn is going to allow me to glue it on the hat and dangle down. Este hilo permite que pueda colgar el monstruo del sombrero. I glued the end of the string onto the hat. Pegué el otro lado del hilo al sombrero. I had to try it on to show you what it looks like right now. Me lo tuve que poner para enseñarles cómo se ve ahorita. I think it's looking pretty good. Me está gustando cómo se ve. I almost forgot that I had to make extra bat wings to go on the side of the head, so I made those out of paper and painted them black. And then I went ahead and glued them onto the hat. Casi se me olvidaba que necesitaba unas alas de murciélago que iban al lado de la cabeza. Entonces los hice con papel y los pinté negro. Después los pegué al sombrero. Alright, so you remember how I told you that I had to take it apart so I could put lights on it? Yep, so this is it. I really liked how the lights were gonna look, so I had to take the whole section off so I can add the lights. Si se recuerdan que les dije que tuve que quitar esa pieza del sombrero para poner las luces, eso es lo que ven aquí, pero me encantó mucho cómo se veía con las luces que lo tuve que hacer. All right, and this is a close-up of the lights. You can see that I just slit some holes on the actual hat, and I just poked the lights from the inside out. Entonces ahorita les estoy enseñando cómo se ven las luces. Lo único que hice es cortar unas secciones en el papel y puse las luces de adentro hacia afuera. This is what it looks like inside. Así se ve lo de adentro. And I reattached this section onto the hat. Ya pegué esa sección al sombrero. But this is what it's looking like right now. And this is going to be the topper. Eso es lo que va a ir encima del sombrero. This is just a plastic skeleton, and I made this little bat out of paper, and I just painted it and glued it onto the skeleton's head. Este es un juguete de esqueleto que le quité la cabeza y hice este murciélago y lo pinté. Y lo siguiente es solamente pegarlo aquí. And once that is glued on top, this costume is ready to wear. And here it is. Here is the final look. I think it turned out pretty good. My outfit I actually got from OfferUp for $8, so I thought that was pretty cool. I painted my face and I put on this gray wig to finish it off. Y aquí está el disfraz completo. El traje lo compré en una aplicación que se llama OfferUp. Me puse mi maquillaje y yo creo que se ve muy bien. If you enjoyed the video, I would love it if you gave it a like and consider subscribing to my channel. If you do make this, please remember to share that with me on Instagram, as I always love seeing your makes. Thanks again for watching, and I'll see you all next time. Si les ha gustado el video, me encantaría si le pusieran que les gustó el video y suscríbanse a mi canal. Gracias por ver y los veré en la próxima.